Hérna, já, það sem liggur fyrir núna, það að klára kafla númer 11. Og það sem kafli númer 11, eða kafli 11 fjögur, ef eftir að fara yfir. Og hérna, hann svolítið snúinn, finnst mér allavega. Og mér hefur sýnst að vera reyndin. Hérna, það sem að fjallar er það að við getum stundum er þægilegt, eða getur verið gott, að búa til klasa það sem liður í klasanum kvikfylki. Og þá mynda svona í rauninni svolítið ný vandamál sem við þurfum að höndla. En í verkefni, þetta er kannski kallað frekar, sem við þurfum að höndla. Og hann notar í bókinni dæmi klasan hérna sem heitir Stringvar til að stýra þetta. Og til að skilja markmið með þessum klasa eða svona spái hvað hann að gera, ef við hugsum okkur það nú, að við erum stödd hérna aðeins aftar í þróuninni og við eigum þessa leið til að útfæra til að geyma texta sem karatefylki og við höfum líka lært það hvernig við getum notað kvikfylki og benda og við erum líka búin að læra það hvernig við getum útfært klasa en gallin við sá við eigum engan stringklasa og það sem við erum hérna framsæknir forritarar og við sögum hérna að ég minnst ómögulegt hvernig eða þetta er gamaldags hvernig hérna, við erum að vinna með karatefylki þannig að ég ætla að búa til einhvern klasa til að geyma svona texta sem vinnur betur á nútímalegri hátt og ég ætla bara að fara í það að búa til þennan klasa sem heitir stringvar sem kannski í grunnatriðum eins og þessi stringklasi sem við þekkjum nú þegar við sérst bara ímyndum okkur það að sé ekki til stringklasin en við byrjum á því að fara bara að ráðast í það verk að útfæra stringklasan til þess að aðrir getur notað hann og þá fyrsta sem við myndum kannski hugsa hvernig viljum við geta að nota svona stringklasa? Bara búa til eitthvað mainforrit og segja hérna, hvernig væri eðlilegt að nota svona klasa sem væri stringklasi, sem hann kallar reyndar stringvar, nýr stringklasi. Nú, eitt sem myndum kannski vilja gera, að það var, eða fyrsta kannski, segjum að hérna við erum með eitthvað forrit, int, main, og við ætlum að búa til nýjan textastreng og það væri þá nokkri möguleikar til að búa til þennan nýja textastreng og hérna ein leið væri svo að segja ok, ég segi hérna textastrengur ná að heita nafn og svo ætli ég bara að seta inn innan gæsalappa þar sem á að fara inn í textastrengin og hérna það væri þægilegt að nota hann svona en við ætlum að gera þetta með því að í rauninni að hérna nota sett, búa til já sett, í fyrsta lagi kannski að því að þessi texti sem við getum sett hérna inn hann á að geta verið hversu langur sem við viljum hann getur verið eitt orð eða hann getur verið þúsund orð eða einn bók eða hvað sem bara allt saman, við búnum þannig inn texta en einhver gæsalappa og við ætlum að geyma þennan texta í rauninni í karatefylki og það sem við þurfum að gera þá er að finna einhver leið til að geyma þennan texta í karatefylki og að búa til einhver í rauninni smið sem að myndi sjá það að hérna að setja þennan texta inn í kvikfylki í einhverjum klasa sem við kallum stringvar og svo getum við hérna nota þennan texta já á fjölbreyttan hátt sem við kannski skilgreinum betur síðar hvernig við viljum geta notað. Ok, hugmyndafræðin á bakvita væri þá svo að við ætlum að vera, sett, ef ég set inn þessa skipun, stringvarnafn Jón Gunnarsson, að þá ætlum við að vera með tvo liði í þessum stringvarklasa, annar liðurinn á að heita maxlengð, þegar ég er að gera þetta eins og bókin sem sagt, annar liðurinn heiti maxlengð og það sem hann geymir bara hvað eru mörg tákn sem við erum að geyma. Jón Gunnarsson, það eru 14 tákn með bilinu, og þá segir hann bara, ég ætla að búa til nýtt fylki, nýtt karatefylki sem inniheldur, já, 15 tákn þar að segja Jón Gunnarsson og svo plús bænari núlið. En síðan ætlum við að hafa einhvern bendi sem ef við höfum kvikfylki sem liði klasa þá útfæri það þannig að við segjum nafni á fylkinu er bara bendir eða ekki en síðan bendir það á í rauninni sjálf kvikfylkið og við notum njúvilkjan til að búa til þetta kvikfylki. Og þá verður þannig að sem bendirinn er liður í klasanum eða meðlum að breyta
En síðan bara búið til fylki og þá fylki sjálft ekki meðlum að breyta í klasanum. Bendirinn bendir á fylki í raunin sem fyrir utan klasan eða sem ekki meðlum að breyta, ekki líður í klasanum. Og það það sem að veldur svolum máli að þetta skuli ekki vera sagt, líður í klasanum, heldur að bendirinn líður í klasanum en fylki sjálft ekki líður í klasanum. Og sagt, þetta það sem við viljum gera þegar við sagt, keyrir þessu skipun, stringvarna afn Jón Gunnarsson, að það verði þá til tilvik sem fær hversu margir stafir í nafninu eða í þessum texta sem við settum inn og síðan verði til bendir sem bendir á fylki og sem við, það myndi verða til þetta fylki, við þurfum að búa til fylki með njú virkjana vantarlega og setja þennan texta inn í fylkið. Nú, hvað þurfum við svo að gera til að, sem þetta ef við spáum í hvað fall, hvað það sem að við þurfum að gera til þess að virki, jú, þá vantarlega þurfum við að búa til einhvern smiði það ekki. Sem sagt, hvað sé, notum konstruktor eða smið sem heitir þá vantarlega string string var 2.2. string var og hvað hann tekur inn eða ekki karate fylki þetta hérna karate fylki þegar við setjum textaðinn á gæslappa þá það default karate fylki þannig að þessi smiður að taka inn karate fylki sem þetta kar við köllum bara fylkið eitthvað ég kalla bara A eða whatever og við lærum það að þegar við erum að senda svona karate fylki inn þá best að setja hérna konst á undan svona þannig að í rauninni það sem við þurfum þá að gera til þess að þetta virki að þá þurfum við að útfæra þennan smiðið það ekki sem tekur inn karate fylki og smiðurinn býr til sem sagt hérna ætla ég fara smiðurinn býr til þá þetta tilvik sem hefur þetta maxsize bendi sem bendir á karate fylki sem að smiðurinn sér að búa til og þetta það sem að ég glemd að segja það áðan það sem ég nota eru bara glærurnar hérna og ég sett, fór í þetta það sem eru upptökur kynning á efni sem þannig að neðst í fyrirlestrunum eða viljið skoða þessa glærur og ég nota sett, þessa glærur sem eru hérna klasa vinaföll það er hérna glærurnar fyrir kafla 11 og ég byrja á því að fara þarna í kafla 11.4 í glærunum og sem hér nú það display hvað 11 12 líklega sem að að fara í gegnum þetta þess, fyrstu glærurnar eru að skýra út það sem ég var að skýra út með þessar mynd þannig að þið getið gíkt á glærurnar ég ætla ekki að fara yfir þær aftur display 11.11 það sýnir henni yfirlýsingar hluta klasans og við sjáum að það hérna meira bara eftir því sem við búum til forrið sem að þarf að nota meira þá þurfum við fleira hér er þá verið yfirlýsingur smið sem tekur inn einhverja heiltölu en það er henni þessi hérna smiður sem að við erum að keyra upp eða ekki með því að gefa þessa skipun sem ég var sínaðan sem sagt string var eitthvað sem tekur inn karakter fylki og síðan er það í display 11.12 þar sem þetta útfært og við skoðum útfærsluna á þessu hér string var hvað er nú þetta fall hér þetta var string var const card þetta það sem tekur inn hérna eitt karate fylki jú, í þetta sem hérna max length þar ætlum við að setja þetta ekki stærðin á fylkinu sem að er að geyma textan og sem var þessi 14 að þið voru 14 stafir í Jón Gunnarsson að hvernig fáum við það jú, ef við keyrum bara strlen þetta við fáum inn þetta karate fylki það heitir A hjá okkur þannig ef við segjum bara strlen A þá fáum við ekki töluna 14 þá fáum við lengdin á karate fylkinu sem við fáum inn setjum hann inn í max lengd þá voru búin að setja inn max lengdina eða ekki
Nú, síðan búum við til þetta karatefylki sem við ætlum að geyma textan í. Sem sagt, notum hérna new virkjan, við segjum new car og það þá max lengd plus 1 að því við ætlum að geyma binary 0 líka þetta ekki. Þannig að hér erum við að búa til fylkið sem hefur pláss fyrir þetta og new virkjan skila bendi sem bendir á fylkið, setjum það inn í value eða ekki. Þá erum við komin með að value bendir á tómt karatefylki sem hefur pláss fyrir hennar texta. Nú þá getum við value já, þá getum við nota strcpy fallið til að taka það sem í fylkinu að sem við sendum inn og setja inn í fylki value. Hvað sögðu? Value bendir sem bendir á karatefylki. Nafn á karatefylki bara bendir sem bendir á fylki eða ekki. Þannig við notum þetta value bara nákvæmlega eins og þetta sé karatefylkið. Eða þetta þetta nafni á karatefylkinu í rauninni. Bendir sem bendir á fylkið. Þannig að hér erum við þá að taka textan sem við fáum inn og setja inn í fylkið. Þannig að þegar við erum búin að þessu, að þá erum við í rauninni búin að gera þetta sem ég var að tala um hér, við erum búin að búa til eitthvað sem lítur svona út. Spurningar á þetta, fattið alveg hvað er að ske? Og það sem í rauninni stóra málið í þessu, að þegar við erum að geyma svona kvík fylki, þegar við segjum að það sé liður í klasanum, þá í rauninni fylkið sjálft ekki liður í klasanum, það bara bendirinn sem bendir á fylkið sem liður í klasanum. Svo fylkið í rauninni einhvers staðar annars staðar. Og það það sem skapar auka verkefni sem við þurfum að leysa úr eða sem við sjáum væntanlega síðar. En fattið alveg hvað að ske þarna? Nú, síðan viljum við geta gert eitthvað fleira. Við vildum til dæmis geta sagt hérna eitthvað svona string var eitthvað að millinafni eða eitthvað. Svona einhvern veginn. Og þetta bara það sem hann setur upp gröfurnar í bókinni og segir, ok, ég ætla að búa til eitthvað nýr tilvika stringvar sem heitir millinafn og í rauninni á þetta þá bara er tómur strengur sem getur rúmað 50 stafi. Þannig að þegar við gerum þetta þá myndi hann vilja að það sem að myndi ske væri kannski cirka eða kannski kópari fyrst hérna. Sest, þegar ég gerir þessa skipun hér sem var rauð, það allt í lagi, en ekki breyta því gæti kannski að blá svart hérna svona, ja. Hérna, þegar ég gefa þessa skipun að þá það sem ég vil að skeði er það að það verði til eitthvað svipað sem sagt þá verði til þetta tilvik sem heitir millinafn en það sem við viljum þá að skeði er að liðurinn sem að heitir max size hann myndi þá fá gildið 50 og síðan verði til einhver karatabendi, síðan verði til fylki nema þetta fylki á að vera 50 stafa langt eða 51 stafur réttar sagt af því að pláss fyrir 50 plus binary 0 og svo yrði fremst í fylkinu bara binary 0 svona þannig þegar við gefum þetta string var millin á 50 þá verður til fylki sem inniheldur 50 sem getur rúma 50 stafi það binary 0 fremst í fylkinu max lengd þess sett sem 50 og bendirinn bendir á þetta nýja fylki sem hefur pláss fyrir 50 stafi nú síðan vill hann hafa þriðja smiðin eða sett möguleika á að búa til nýtt tilvik með því að segja bara string var eitthvað eftirnafni whatever svona og sendi ekkit inn og þá segir hann ef ég gef þessa skipun þá verður til fylki eða þá verður til sem strengur sem að rúmar 100 stafi en tómur. Þannig að það myndi þá alveg skeið það sama eins og í næsta smið á undan, nema þá bara stendur talan 100 hér og fylki sem að verður tilverið þá tvöfald stærða og getur innihaldið 100 stök. Og það eru þessi þrír smiðir sem hann ætlar hafa í þessum klasa. Nú,
Ef við förum þá í gegnum hvernig þessi strísmiðir myndu vinna, við erum búin að skoða fyrsta smiðin. Hini smiðirnir, það er sem sagt, hvað, hér er þessi sem tekur inn indikarinn, það sem sendum inn 50, þá segir hann ok, ég tek inn tölun sem ég fæ sendi inn, sem var 50 í okkar tilfelli, og set það inn í liðin sem heitir maxlengð, þá er ég að setja 50 þar inn, og segir hann segir ok, ég býti nýtt fylki með njú virkjanum, set þá inn 50 plus 1, þar sé að það eru 51 stak í fylkinu, eða pláss verið 51, og karakter í fylkinu, og læt svo value bendin benda á það fylki, og svo set ég bara í fremsta stakið, value 0, set ég binary 0. Það þá það sem við þurftum að gera til þess að geta keyrt þessa skipun. Nú, síðan var það hinn skipunin, þar sem við ætlum að búa til tilvika klasanum að þess að senda inn, sagt, í rauninni nokkuð, það var þessi hér, string var ekki neitt, þá setur hann inn í maxlengd, setur hann 100, býr til fylkið sem þá 101 eitt stakk á lengd, lætur value bendin benda á fylkið og setur binary 0 fremst. Ok. Hvaðan komið svo 100? Hann bara ákvað það að ef að hann tilgreinir ekki lengdina, þá ætlar hann að láta það rúma 100. Það getur alveg eins og 1000 eða miljón eða hvað hann er. Einhverjar spurningar fleiri? Ok, þannig að þá erum við búin að skilja alveg hvernig þessi smiðir eru að vinna og hvað er að skilja. Ok, þá segir hann bara hérna, heldur hann áfram að spá í, hvað er það sem að ég vil að sé hægt að gera í þessum klasa? Jú, hann vil geta sagt eitthvað hérna, til dæmis, sé át píla eftirnafn, eða við skulum fyrst segja hérna eftirnafn, punktur, við minnum hafa kallt þetta input line eða eitthvað þínlíkt input line geta það í hvað kallaði þetta nú jú, input line Hann vildi þetta að sé, hann geti sagt inn eitthvað svona eftirnafn.input.line og svo sé inn. Sem þetta er eitthvað svona inntaksforrit að það sem að þetta falla á þá að gera, það sem að þetta skeið hér að við getum bara skrifað inn á stjáin eitthvað Jón Jónsson eða whatever og það fer þá inn í þetta sem heitir eftirnafn. Ha, tvípunktar? Jó, sko, í klarinu sem ég var að skoða, þar var ég að útfæra fallið. Hér er ég að sýna hvernig ég get notað fallið. Þannig að því ég notað, þá segi ég bara tilvika á klasanum. Sett eftirnafn er tilvika á klasanum stringvar. Þá segi ég tilvika á klasanum, punktur eitthvað fall. Og til þess að ég geti gert þetta, þá þarf ég þá að útfæra þetta fall sem heitir input line. Input line yrði þegar ég búin að setja það inn í klasan, þá var það í rauninni, já, innbyggt forrit í klasanum. Nei, það er ekki C++. Þannig að við ætlum að, við þurfum sér að útfæra þetta fall hérna, til, sem er þá fall í klasanum eftirnafn. Og ef við skoðum þá hvernig það fall væri útfært, hvað er það var hér eða ekki? Að þá, það er til þetta hvað segir þið? Þetta talaði mér bara með rístans ég byggði um að gera áttúrulega aftur sem kvartum Jó, hann er eitthvað að byggði um að við erum að Það er bara að felja niður Meldu, hvað er remind me einhver remind me? Já, hér Það er það eða það gefa bara eftir 4 klukkutíma Allt að þessi langt koma að geta Og Já, aldrei að leysa það sem maður getur leysið dúma. Jæja. Ja. Þú eru að velja. Svona. Hérna. Sem sagt, getline er fall í klasanum, eða ekki. Sem sagt, hér eru við í rauninni bara að lesa inn hérna eitt karatir fylki, eða ekki. Value er nafn á karatir fylki eða ekki þetta er karatir bendi sem bendir á karatir fylki þetta er bara nafn á karatir fylki
Og þetta getline, nafn á karatefylki og svo sagði maður hámas lengdina eða hversu mikið pláss maður hefur til að nota þetta fylki. Munið, þetta bara, og við notum getline fallið fyrir karatefylki með því að segja nafni á straumnum. Sérst ef við hefði sendt inn sé inn hérna, þá staði hérna sé inn punktu getline. Við notum getline fallið fyrir karatefylki á þennan hátt, sem sé inn punktu getline, nafni á fylkinu og hámasfjöldi sem á fara inn. Þannig að þetta myndi þá virka þannig að við getum slegið inn bil ef við viljum. Það var það sem við greitum meðalans að nota getline og það að hérna að hann tryggði það að við förum ekki út fyrir minni sem við höfum. Ef við myndum sláin hérna 200 karakterið þá myndum bara taka 100 og nota eitt fyrir bænari 0. Gleyma bara þessu setni, eða ekki? Hann kemur ekki með villu, hann bara hendur út það sem er fyrir aftan sem er ekki pláss fyrir. Þannig að hér eru bara að segja það að við höfum pláss fyrir sett 101 staf með bænari núlinu og nota þetta standardfall sem heitir getline. Þannig að þá erum við búin að útfæra þetta hérna input line. Nú hvað veldum við gera? Veldum geta sett C out píla píla og svo nafni á string var tilvikinu sem sett var ég búin að setja það inn? Nei, þessi, ef við viljum geta gert eitthvað svona sagt svo cout, píla, píla, þá eftirnafn til dæmis. Eitthvað neður svona. Já, þá þurfum við að útfæra þennan virkja eða ekki. Þar sem að hann tekur inn strauminn, einhvern úttaksstraum vinstra megin og tilvik af string var hægra megin eða ekki og það er það sem hann er að gera hér. Hér er að útfæra operator píla píla sem tekur inn strauminn og tekur inn tilvik af sem sagt string var og hann setur það sem konstant af því að við viljum ekki til að þá sem skrifar út sé eitthvað að breyta hérna breyta tilvikinu og hann stíla tilbaka straunum eins og við vorum vön. Nú þá segir ég bara í rauninni out eða sagt, ef ég sendin cout, það er hérna cout píla píla sagt, the string.value the string það er nafni á strengnum sem við sendum inn .value það er bendirinn sem bendir á karatefylkið eða ekki þannig að við erum sem er þá nafni á fylkinu sem við ætlum að skrifa út er það the string.value eða ekki þannig að hér erum við bara að nota píluvirkjan fyrir karatefylki sem er til og svo stílum við straumnum. Ok. Nú síðan vildi hann líka í þessu dæmi okkar líka geta gert eitthvað svona að segja hérna til dæmis cout eitthvað lengdnafn segja eitthvað og segja þá eftirnafn punktur lengð nákvæmlega eins og er hægt í stringklassanum þá gátum við satt nafnið á einhverjum tilviki af stringklassanum punktur lengð og þá fáum við lengdina eða ekki og hérna þannig að, en til þess að geta þetta þá verðum við að hafa þetta fall sem heitir lengð inn í þá stringvar klassanum og þá kemur spurningin hvernig myndum við útfæra það fall. Jú, ef maður rétt þá var það hérna í næsta undan. Það er hérna sem sagt, hérna niðri string, það sem sagt, skilar einhver integer sem er lengdin þetta er fall í klassanum stringvar, heiti lengð setja það sem konstant fall því að það á ekki að breyta tilvikinu það á ekki að breyta eftirnafninu ef við skrifa út lengdin á því. Nú, til að finna lengdina sem sagt þetta er fall í klassanum stringvar þannig að ég þarf ekki að segja nafn á tilviki það er við sendum inn nafn á tilviki þegar við ræsum þetta fall sem eftirnafn.lengð og value, það er karatefylki eða ekki, það er bara einhvern veginn karatefylki og með því að nota strlen fallið það skilar okkur lengd á karatefylki þá fáum við lengdina og svo bara rítanum við því þannig að þá erum við komin með ekki möguleikan á að gera svona skipur eins og þetta hér. Hvað spurningar? Nú
Það var eitthvað fleira sem við myndum vilja geta gert með því að hérna, ef við erum að nota tilvík af klasanum string. Og til dæmis myndum við hugsanlega vilja geta gert, nú ætlum ég að segja hérna, til að nota eitthvað fall sem heitir birta einkunir. Eða búa til fall. Birta einkun. Og maður sendir hérna inn einhverja indikatölu sem einkunna og svo ætla ég að hérna að senda inn til dæmis nafni á nemendanum sem að hét hérna Jón Gunnarsson, nafn. Svona, og það sem ég bara að sýna að nú ég að senda inn tilvík af þessum klasa sem færi breytu inn í fall. Og þetta birta einkun, það geti bara verið einhvern veginn svona að segja hérna void birta einkun eitthvað int eink eða hvað sem ég kalla það nú og ég að fá inn tilvík af klasanum stringvar og ég ætla bara að kalla þetta nfn eða eitthvað þínlíkt hér, nafn og nema og það sem ég vil að þetta fall geri það alltaf sumt að ég segi bara cout píla Svo ætlum ég að segja hérna nafni á nemendanum sem þá NFN píla fékk einkunna og svo það sem ég sendi inn sem einkun. Svona. Get sagt return, ég þarði svo sem ekki, ég ætla bara að setja hérna slöfu sig í lokast. Svona. Þetta alltaf sumt sem ég vil láta þetta fall gera. En nú þurfum við aðeins að pæla hvað er að ske. Venjulega, ég sendi inn þetta með færibreytuna, einhverja indikar færibreytu sem gildis færibreytu og það svo sem alltaf leið, þá tek ég bara þennan 10 hérna, býti nýja breytu inn í fallinu og afrita þessa 10 inn í einhverna. Það skýður alveg automatíst og við viljum í rauninni það sama skýði með nafni. Ég tek þetta tilvik af klasanum stringvar og afrita það yfir í nýja breytu inn í fallinu sem heitir NFN og hérna og svo bara get ég nota það og manni finnst þetta bara það sem við erum vön að gera. En nú þurfum við nefnilega að passa okkur pínlítið að það sem er í rauninni við erum að afrita úr þessar breytu í aðalforritinu inn í þessa breytu í fallinu og við getum gert þetta fyrir venjulega klasa sem er ekki með svona hérna benda sem er að benda eitthvað sem að þarf að afritast með og ef við myndum ekki gera neina ráðstafanir hvað myndi þá ske eða hvað væri við þá að gera ég ætla að nota sömu teikningu hérna að ég væri að þessi breyta hérna nafn það væri breytan inn í aðalforritinu og þetta sem hétir millinafn heitir enda þá NFN hjá okkur núna ég ætla bara að kalla þetta, kannski ég breyti þannig til að minka, hér er mér breytuna NFN sem sagt hér er ég með þessa breytu sem heitir NFN og er inn í fallinu og það sem að skeður þegar fallir ræsist upp þá er að afrita það sem er hér inn í breytum sem er hér og það sem skeður því að afrita tilvík af einum klasa inn í annan klasa að hún tekur bara liðina og afrita þá þannig að hún myndi taka hana 14 hérna og segja ok, ég afrita 14 inn í max lengð svona nú svo er hérna einhver bendir sem er bara adressað á minni eða ekki ég afrita því sem er í bendunum hérna value yfir í þennan bendi hér og þá er ég bara að taka þessa adressu sem er í fyrra tilvikinu og afrita sömu adressu hérna yfir en það sem myndi ske væri það að sem sagt, þessi bendir hérna hann bendir hingað eða ekki þannig að þegar ég væri búin að afrita úr aðalforritinu yfir í breytun í undirforritinu
þá er ég í rauninni með sem sagt, ég er í rauninni ekki búin að afrita sjálfan, sjálft fylkið sem inniheldur textan er ekki búin að afrita ég er að nota sama fylkið á báðum stöðunum en við viljum þegar að afritun á sér stað að þá í rauninni myndum við vilja að það ekki afrita þennan texta hérna Jón Gunnarsson seta hann hérna inn og láta svo bendin benda hingað það ekki og það eiginlega lærdómurinn alltaf þegar við erum með lið í klasa sem bendir út fyrir klasan en við erum líka afrita það sem bendirinn bendir á að þá þurfum við að búa til það sem við kalla afritatökusmiður eða copy constructor og copy constructor er þá notaður í og það sem hann gerir að í staðin fyrir afrita bara bendin beint þá afritar hann það sem bendirinn bendir á og lætur nýja bendin benda á það og hérna þannig að það sem að á sér stað hér að hér þarf ég að nota afrita tökusmið eða það sem við kalla copy constructor og hvernig væri yfirlýsingin fyrir hann hann í rauninni ósku svipað eins og fyrir venjulegan smið sem sagt að string var nema það sem þessi afrita tökusmið gerir að hann fær tilvik af stringvar sem sagt ef ég fæ inn ef ég útbý smið fyrir einhvern klasa hér er ég með smið fyrir klasan stringvar þannig að þá er ég með fallið sem heitir stringvar í klasanu stringvar fær svo inn breytu sem tilvik af klasanu stringvar og hann á að taka það sem í þessari breytu og seta inn í nýja tilvikið þá ég að útbúa afritatökusmið og afritatökusmiður hann notaður kerfið notar hann í rauninni sjálfvirt í nokkrum tilvikjum til dæmis, fyrsta tilvikið þá þetta sem ég var að sýna á þann að ef ég sendi inn tilvik af klasanum sem færi breytu inn í fall sem gildis færi breytu inn í fall þá á sér stað afritun og þá notar hún afritatökusmiðin til þess að afrita. Í öðru lagi, ef ég myndi búa til nýtt tilvik af klasanum, til dæmis, ef ég myndi nú segja hérna eitthvað stringvar, nefnandi tveir var ég með einhvern nefnandi hana svona Sett, hér ég segja ég ætla að búa til nýtt tilvik á klasanum nefnandi en ég fæ inn ég nafn, hvað nafn það tilvik á klasanum stringvar ég ætla að búa til nýtt tilvik af klasanum stringvar og til þess að búa til þetta nýja tilvik af klasanum stringvar þá fæ ég inn eitthvað annað tilvik af klasanum stringvar ég ætla að búa til nýtt tilvik af klasanum stringvar sem heitir nefandi og nefandinn fær þá sama nafn eins og þetta hérna nafn sem Jón Gunnarsson þarna myndi afrita tökusmiðurinn líka vera notaður við erum að afrita það sem að er í tilvikinu nafn yfir í tilviki nefandi nú í þriðja lagi ef ég myndi vera að vinna með eitthvað fall sem að hérna, ég ætla bara að kalla nýr nefandi ég ætla að segja hérna ég gera eitthvað svona stringvar bara nefandi tveir hér býja ég til nýtt tilvika á klasanu nefandi hann myndi, það ekki rúma 100 núna 100 stafi síðan ætli ég segi hérna eitthvað nefandi tekur gildið skila gildið frá einhverju falli sem ég get kallað nýr nefandi
svona einhvern veginn. Þetta fall, hvernig geti það lítið út, þetta nýr nemandi, það geti til dæmis lítið svona út. Æ, fór ég ós. Geti verið að segja eitthvað svona void, þá nýr nemandi. Og svona, svo segi ég eitthvað hérna string var eitthvað, nýr, eða whatever. Svona, svo segi ég kannski nýr punktur, hvað hérna fatti get. Ég ætla að nota þarna sem lesin. Hvar var ég með það? Input line, já. Nýr bútur input line. Svona. Hérna ég búin að fá einhvern, búa til nýtt tilvik af klasanum stringvar. Ég búin að setja inn einhvern texta þarna inn í og svo ætli bara að segja return nýr. Svona. Og þetta má þá ekki vera void fall, þetta bulli á mér, þetta fall á að skila tilbaka tilvik af klasanum stringvar. Svona. Sem sagt, hér bý ég til nýtt tilvik inn í falli, sendi svo þetta nýja tilvik sem skila gildi tilbaka. Þannig að hvað á sér þá stað? Þá þarf ég að afrita það sem inn í þessu tilviki sem heitir nýr yfir í þetta hér, eða ekki? Þannig að ef ég sendi skila gildi eða sendi tilvika þessum sem hérna nýja klasa sem skila gildi úr falli þá keyrist afritaðökunum sem hefur líku upp til að skila tilbaka skila gildinu. Þannig að copy konstruktor er þá notaður automatíst eða sjálfvirt í þessum þremur tilvikum að við erum að hérna, búa til nýtt tilvik með því að nota tilvika sama klasa, það er þá fyrsta tilvikið. Í öðru lagi ef ég ætla að senda tilvika klasanum sem færibreytu inn í fall, gildisfæribreytu, og í þriðja lagi, ef ég ætla að skila tilbaka tilvikinu sem skila gildi. Þannig að þá þurfum við að nota þennan copy constructor. Nú, ég sagði áðan að það sem við gerum kröfu til í þessum kafla 11.4, að þið skiljið hvernig, eða þetta af hverju, við þurfum til dæmis að hafa copy constructor. Í hvaða tilvikum, sem þetta ef ég myndi segja, hérna ég með hennan copy constructor, sem þetta, hvenar hann ræsist upp? Hvenar er verið að nota hann? En við gerum ekki kröfu á að þið geti útfært sjálf þennan copy constructor. En ef við kíkjum á, sem sagt, útfærsluna á þessum copy constructor, þá minnum við að, eða sýns mér að það hafi verið glæru 11.96. Nú er komin eitthvað mjög langt hérna. Hér, nei hér eru við skrifað saman sem virkjan, ég er eitthvað aðeins að rugla henni númerunum, 1179 þá líklega. Já, hérna verið að segja, sem sagt, þetta er það sem ég var bara að segja á þann, hvenar eru við að nota copy constructor og hér höfum við þá dæmum það hvernig við værum að útfæra hennar copy constructor, hérna, á næstu, eða mér myndi það það er ekki hérna að ég á ekki bara finna glæruna í næsta tíma hérna en þetta er það sem ég erum að segja við þurfum
Þeir eru býðum aðeins með það, ég finn ekki glæðu núna. Hérna, en allavega að þið þurfið að, hvað lærdómur sem við erum að búin að vera að setja upp? Jú, við getum notað, hérna, kvikvilki sem liði klasa, en í rauninni kvikvilki sjálft þá ekki liður í klasanum, það bara bendurinn sem bendur á kvikvilkið. Það að kvikvilki sjálft sé ekki liður í klasanum skapar, sem sagt, ný verkefni getum við sagt. Eitt verkefni það að þegar við sagt, viljum búa til nýtt tilvik eða þegar við viljum hérna, senda þetta sem færibreyti inn í falli eða skila þessi skilagildi, þá þurfum við að hafa copy constructor. Og hérna, annað verkefni sem við höfum eftir að fara yfir, að við þurfum að útfara eitthvað sem heitir eyðir, ef við myndum búa til tilvik inn í falli, að þá þurfum við að hafa eitthvað sem heitir destructor, af því það sem að skeður í rauninni, sem sagt, ef ég, þegar að ég býti breytu inn í falli, svo þegar falli hættir að keyrast, þá hættir breytan að vera til. Það, ástæðan fyrir því að hættir að vera til, að það keyrist upp eitthvað sem er kallað destructor eða eyðir, sem skýlar minninu. Hann skýlar minninu sem gagnaliðinni taka, þar sé maxlengd og value breytan, en hann skýlar ekki minninu sem að bendurinn bendir á. Þannig að destructorinn hann þyrfti að, hérna, að sem skila tilbaka minninu. Við þurfum að sjá um að skila tilbaka þessu minni sem við tökum frá með njúvirkjanum. Nú í þriðja lagi að þá sem sagt, við þurfum að hafa afriðatökusmið og destructor og svo myndum við þurfum að útfara eða yfirskrifa sama sem virkjan. Og við höfum eftir að skoða þetta tvennt. Ég hef búin að reysa upp þessa mynd sem að mér finnst skýra þetta þokkalega. Hér getum við verið til dæmis með hugsanlega tvö tilvika af þessum klasa, annað sem gat til dæmis heiti nafn og hitt sem gat heiti NFN. Og þetta er þá byggt upp þannig að við erum með, í klasanum vorum með tvo gagnaliði, annars vegar eitthvað sem heit max length og hins vegar karatipointer sem bendir á eitthvað karatifylki. Og hérna, og það sem var sérstakt við þennan klasa var það að við erum með karatipointer sem bendir henni út fyrir tilvikið getum við sagt, en það sem það bendir á viljum við meðhöndla eins og það sé hluti eins og það sé gagnaliður eða member breyta, þó það sé það ekki. Og þá þurftum við að hérna fara í einhverja sérstakar ástafanir. Það var runni þrjú föll sem að bætast við sem við þurfum yfirleitt að útfæra þegar við erum með hérna svona dæmi. Og það er sem að í fyrsta lagi eða eitt fallið væri hvað afrita tökusmiður, copy constructor og copy constructorinn, hann er notaður eða ástæðan fyrir því að við þurfum copy constructor, það er einhver default copy constructor sem er til. Það sem hann gerir er að hann afrita liðina, gagnaliðina, en ekki það sem er fyrir utan. Þannig að hann myndi afrita hérna max lengd sem 14 til dæmis, ef við værum að nota þetta sem settum inn í copy constructorinn þetta nafn, þá myndi að segja max lengd 14, hann myndi afrita pointerinn yfir í það sem þetta afrita í, en hann myndi ekki afrita fylkið sem bendir á. Þessna þurftum við að búa til nýjan copy constructor sem að sér afrita fylkið. Þannig að fyrsta fallið sem við lendum í að gera er þessi copy constructor. Annað fallið sem við lendum í að gera er það sem við kalla destructor eða eyðir, og ástæðan fyrir því að við þurfum að nota destructorinn, það er það, ef við tökum til dæmis dæmi, við sögum ef við búum til hérna breytu inn í falli, þá sögum við breytan er til meðan að falli er í keyrslu. Þegar falli hættir að keyrast, þá er hérna breytan ekki lengur til. Með öðrum orðum, það er búið að skýla minninu sem að breytan notar. Þetta virkar allt fínt aðeins að við þurfum eitthvað að spá í það. Ef að til dæmis, ef við myndum búa til tilvika klasa sem er bara með einhverju gagnaliði inn í falli, þegar falli hættir að keyrast, þá er minninu skýlað sem er notað í þessum gagnaliðum, en það er ekki skýlað því minni sem við erum sjálf búin að taka frá í forritun okkar, þar að segja í njúvirkjanum, því að nota njúvirkjan. Við notum njúvirkjan til að búa til það fylgi hérna sem er vísað í, því minni væri ekki skýlað. Þannig að destructorinn eða eyðirinn þarf að skýla því minni. Það er sem sagt einhver sjálfgefin destructor sem að skýlar minninu sem er í, sem sagt, undir gagnaliðina, en hann skýlar ekki
Ef við erum einhver bendi sem bendir út fyrir, þá stílar hann ekki þýminni. Þá þurfum við að búa til hennar dýstruktúr. Það er annað fallið. Þriðja fallið sem, eða þriðja sem við þurfum að gera þegar svona er, að það var að yfirskrifa sama sem virkjan. Ef við segjum eitthvað, ef við myndum til dæmi segja, ef þetta eru tvö tilvik, NFN og nafn, ef við myndum segja NFN sama sem nafn, eða NFN tekur gildi nafn, þá voru að nota sama sem virkjan til að afrita það sem í nafn yfir í NFN. Þessi default sama sem virki, hann myndi afrita á sama hátt gagnaliðina, en hann myndi ekki afrita hérna það sem bent á. Og það rauninni það sem þessi mynd sýnir sem ég var að tekna. Sem sagt, ef ég myndi segja NFN sama sem nafn, þá myndi hún afrita 14 hingað yfir og myndi afrita bendin hingað yfir. Bendirinn bendi þá á sama stað og hinn bendirinn, þannig hann myndi benda hérna eins og þessi rauða píla. Í rauninni, þannig að bæði tilvikið nafn og NFN myndi þá benda á sama karatefylkið og hérna og hérna þannig að við myndi breyta til dæmis nafninu þá myndi líka NFN breytast. Og við þurftum að þá útfæra yfirskrifa sama sem virkjan og hérna og þannig að hann myndi afrita líka það sem í fylkinu sem bent á yfir í hitt fylkið. Nú, við sögum, það sem við þurfum að kunna, það er rauninni hvaða föllit eru sem við þurfum að útfæra og er rauninni hvena reynir á að við notum hvert af þessum föllum og hérna, en við þurftum í rauninni ekki að geta útfært þetta, en ég ætla samt að fara í gegnum það, en þið þurfum ekki að geta útfært svona destructor eða yfirskrifa eða copy constructor eða útfæra eyði. Það mun til dæmis í gagnastýpanu vera gert betur þar. Hérna, en þið þurfum að vita sem að hvena reynir á þetta og af hverju. Hérna, ég ætla að fara sem sagt, sína þessi föll, þessi þrjú föll sem við erum að þurfum að útfæra. Og það var hér, sjáum við tvö þeirra. Sem sagt, hérna, string var, tví.tví.tví string var, const string var. Þetta er hvað? Þetta er þetta er fall í klasanu string var sem heitir string var. Þetta er sem það smiður eða ekki. Og hann tekur inn tilvik af string var. Hann tekur til inn tilvik af sjálfu sér ef við getum orðað þannig. Þá er þetta copy constructor. Hann fær sem sagt inn tilvik af string var. Og hann á að setja það tilvikin í nýja tilviki sem við erum að búa til. Og hvað þarf þá að gera? Að þá, já, í fyrsta lagi, sjáum hérna tvípunktur, max, sem hann fær inn þetta sem heiti string object, það er það sem hann fær inn, með því að sé, og það er, hvað, karatefylki eða ekki? Nei, það er ekki karatefylki, það er tilvik af klassinu string var. Og hérna, þannig ef við segjum þá hérna string object.length, það er til þetta lengðfall í klassinu sem við fórum í gær, þá fáum við lengdina og hann setur það inn í max lengd á þessu tilviki sem hefur verið áritað yfir í. Það er það sem við erum að gera hér. Nú síðan þurfum við að búa til sem sagt nýja fylkið sem við viljum áritað yfir í með því að nota new virkjan, tökum þá max lengd plus 1 til pláss fyrir bænari nullið og látum sem sagt value bendin sem er í þessu tilviki sem við erum áritað yfir í benda á þetta nýja fylki. Þá bendir value bendirinn á nýtt fylki sem er á passlegri stærð og þá erum við bara eftir að kópera þetta það sem við fáum sent inn sem þetta value fyrir string object yfir í value fyrir það sem við ætlum að kópera yfir í. Þannig að þá erum við búin að útfæra þennan hvað? Afrita tökusmið eða copy constructor sem að reynir á hvenar. Það reynir á þetta ekki að það voru þrjú tilvik. Fyrsta lagi ef við myndum búa til, sagt, var ekki með eitthvað hérna. Sagt, hérna var ég að reyna að setja upp eitthvað, sagt, til dæmis hér, hvað er ég að gera hér?
hér hefur verið að búa til nýtt tilvik af klasanum nema að klasanum string var og þá að taka þetta sem að tilvik sem heitir nafn sem líka tilvik af klasanum string var hérna. Þannig að hér fær þessi smiðurinn tilvik af klasanum string var og það á að nota það tilvik til að frumstilla tilviki sem heitir nemandi. Þarna værum við að nota sem sagt copy konstruktorinn í fyrsta lagi, ef við búum til nýtt tilvik með því að nota eins tilvik, það er þá þegar við notum copy konstruktorinn. Í öðru lagi, hér vorum við þetta fall sem heitir birta einkun, sem tekur inn, ef við erum með falli hérna birta einkun, það tekur inn tilvik af klasanum string var, sem gildis færibreytu og munum, þegar við sögum, við erum með gildis færibreytu inn í falli, þá tekur það breytuna sem við sendum inn og afritar að ég verið nýja breytu, þá þurfum við að nota hennan copy konstruktor til að afrita breytuna inn í nýja fallið. Þannig að þar myndi reyna á að nota copy konstruktor eða ekki. Þegar við sendum inn færibreytu sem gildis færibreytu inn í fall. Nú svo í þriðja lagi, þegar við returnum hérna, eins og hér, því nemandi tekur gildi nýr nemandi, þá erum við að returna tilbaka tilvika á klasanum, þá reynir líka að nota copy konstruktorinn. Þannig það er þessi tilvik sem að við hérna notum copy konstruktorinn. Ok, hvenær reyndi á það að við notum hérna gildi, yfirskrifaðan gildistöku virkja? Jú, það væri til dæmis að ég myndi segja hér, eins og hérna er ég búin að búa til eitthvað tilvik sem heitir nafn og innheldur Jón Gunnarsson. Svo hérna til dæmis, hérna segi ég, ég ætla að taka það sem er í tilvíkinu sem heitir nafn og setja það yfir í milli nafn og það er, þetta er bara sama sem virki, þetta er bara virki eins og hver annar virki og hérna, hér erum við að nota þá þennan sama sem virkja. Ef við myndum ekki gera neitt, þá myndum bara afrita eins og ég segi gagnaliðina, ekki afrita það sem að bendirinn bendir á, en við myndum þá þurfa að búa til yfirskuða sama sem virkja sem að hérna sérum að kópera líka það sem bendirinn bendir á. Þannig að þetta er dæmið það hvenær reynir á þennan yfirskrifa saman sem virkja. Nú hvenær reynir á að nota eyðin? Eða fyrsta lagi kannski ef við spáum í hvað gerir eyðirinn sem að heitir destructor. Sem sagt, enn og aftur, ef við myndum búa til, ef við búum til breytu inn í falli, þá segjum við breytan er til meðan að falli er í gangi. Svo þegar að falli hættir, þá hættir breytan að vera til, hef ég sagt. Að því er rauninni það að allum sem við bý til integrabreytu inn í falli, svo hættir falli að keyrast, integrabreytan tekur eitthvað pláss í minni, svo þegar að falli hættir að keyrast, þá er minninu í rauninni skila sem integrabreytan tekur. Og það skýður alveg sjálfvirt. Ef við myndum búa til tilvika klasa inn í fallinu, þá hættir tilviki að vera til inn í fallinu þegar falli hættir að keyrast. Flestum tilfellum gerist það sjálfvirt. Það er að segja, það er til einhver sjálfgefin eyðir sem að keyrist fyrir okkur, en það sem hann gerir, hann skýlar minninu á sama hátt sem að gagnaliðinni taka. Hann myndi skýla minninu, eins og hérna, ef hann væri að eyða þessari breytu hér, þá myndi hann skýla minninu sem þessi 14 tekur og sem þessi bendir tekur. Hann skýlar minninu sem gagnaliðinir eða member breytin að taka, en hann myndi ekki skýla tilbaka minninu sem að við höfum tekið frá með njúvirkjanum. Þannig að hann færi svona að leka minni hérna með ef ég myndi ekki skila þessu minni sem að þetta tekur. Þannig að það sem destructorinn þarf að gera, okkar destructor, hann þarf þá að skila tilbaka þessu minni eða hann þarf að skila tilbaka þessu minni hérna sem að við tökum frá sjálf. Það er það sem destructorinn gerir. Þannig að destructorinn er notaður til dæmis inn í föllum þegar að breyta hættir að vera til, ef við getum sagt það, þá er minnið sem breytan tekur skilað, þá fer þessi destructor í gang og hann verður að virka rétt. Ef við erum með bendi sem bendir út fyrir og við viljum skila minninu sem bendirinn bendir á, þá þurfum við að búa til okkar eigin destructor. Þetta var sem sagt hvenær þessi föll keyrðist upp. Svo, eins og ég segi, hér er þá útfærslan, þetta var þá útfærslan sem við vorum með. Þetta er útfærslan á copy konstruktornum. Útfærslan á eyðinum, eyðirinn,
nafn á eyði er sem sagt eins og nafn á konstruktor eða smið nema það svona þetta slöngumerki eða tildamerki eða hvað kallum þetta fyrir framan. Þetta ef við erum með fall í klasa sem heitir sama nafn á klasin nema það svona tildamerki, er þetta ekki kallað tildamerki? Eða svona slöngumerki fyrir framan, þá þetta eyðir eða destruktor. Þannig að hér erum við þá skilgreina eyði eða destruktor fyrir þennan klasa og hvað gerir hann? Þessi sjálfgefni eyðir sem að myndi líka framkvæmast, hann skila minninu sem að liðinni tala, taka. Við þurfum bara að skila minninu sem að hérna við tókum frá með njúvirkjanum. Nú, þessi valjúbendir, hann bendir á fylki sem við tókum frá plásu fyrir, þannig að hér erum við að skila því minni sem að unum dýlítvirkin, hann virkaði þannig, hann skila tilbaka minninu sem bendirinn bendir á, ef þetta væri bara einbreyta þá séu bara dýlít og nafni á bendinum, ef þetta fylki sem að bendir á þá séu dýlít, hotklóknast, lokast og bendirinn. Þannig að þetta væri þá útfæslan á eyðinum og þá enn og aftur þið þurfum ekki að óttast það þið þurfum að útfæra þetta núna, þið þurfum að óttast það seinna. Hérna, copy-konstruktorinn, hvernig myndi hann vinna? Það glæra, ef maður rétt 95 eða 6. Það sem er verið að gera hérna, hér erum við að útfæra operator, yfirleitt höfum við útfært operator sem fall fyrir utan klasan og sett svo inn sem færibreytu, vinstri færibreytuna og hægri færibreytuna, það hægt að útfæra líka sem fall í klasanum og það gert hérna og ég svo sem ekki farið í það áður. En hér er rauninni þetta hægri breytan sem kemur hérna inn sem færibreyta. En svo sjáðu það stundu void string var 2.2. Þetta sem fall í klasanum. Þetta er fall sem að vinna með eitthvað ákveði tilvik. Vinstri færibreytan þá í rauninni bara tilvikið sem við erum að vinna með. Þannig að þetta hægri breytan. Þetta það sem við ætlum að afrita yfir í, það sem hérna vinstra megin. Hérna sem tilvikið sem við erum að vinna með. Og hérna... Hvað gerum við? Hérna við athugum sem sagt við fáum hérna inn þetta sem heitir tilviki sem heitir right side, það tilviki sem við ætlum að afrita og við athugum Já, þetta nefnilega ekki rétt útfærslan. Þetta svona byrjar á þessari. Ég ætla bara að fara að beint í rétt útfærsluna. Hérna kemur það. Þetta rétt útfærsla. Hérna... Hann byrjar á að finna bara lengdin á fylkinu sem við ætlum að búa til. Það bara... Við ætlum að taka fylki sem við fáum inn, ætlum að afrita yfir nýtt fylki. Þá byrjar á því að búa til þetta nýja fylki. Og lengdin á því, sem við kalla hérna new length, það bara lengdin á fylkinu sem við fáum inn eða ekki. Og það heitir runni rightside.value, bendir sem bendir á það fylki, sem þá nafni á kartafylkinu. Hér fáum við þá bara lengdin á því og setjum það inn í lengdin á fylkinu sem við ætlum að búa til. Þetta tilvik sem við erum að afrita yfir í, það til fyrir. Við erum búin að búa til, við ætlum bara að afrita yfir í það. Við ætlum þá valt yfir allt sem var í því, en setja eitthvað nýjar upplýsingar í staðinn. En við... Það var á einhver ákveðinni stærð. Við þurfum að byrja á því að tekka á hvort það sé pláss sem þetta ef að karatefylki sem við vorum að nota í þessu tilviki minna heldur en karatefylki sem við þurfum að senda inn þá getum við ekki komið í fyrir. Þannig að þá byrjaðum að það þessi nýja lengd, það stærri en lengdin sem núna notuð? Ef það stærri en lengdin sem núna notuð þá skilum við bara tilbaka minninu sem að þetta gamla fylki notaði. Sett eyðum því, setjum inn max lengd sem nýja lengdin, þetta þá nýja lengdin á fylkinu, búum til nýtt fylki sem þá með lengdin í brús 1 til að sé pláss fyrir bænari núllið
og látum valjúbendin í þessu tilviki benda á það. Þannig að þegar við erum komin hérna niður fyrir slaufusviðan, þá vitum við að það pláss fyrir þennan streng sem við ætlum að afrita í þessu fylki sem til. Ef það var ekki pláss, þá bara hendum við gömlu fylkinu og bjögum út til nýtt fylki. Nú, þannig að þegar við erum komin hingað, þá vitum við að pláss inn í og þá bara búið til lykju þar sem við farið í gegnum í rauninu öll stökin og sérhvert stak afrita lið fyrir lið. Og svo síðan þurfum við að setja inn bænari núlið aftast. Þannig að þetta verður þá dæmi útfærsluna á yfirskrifa saman sem virkjanum. Kannski skilji þetta, kannski ekki, en þetta þá allan að fyrsta svona sinn það sem að þið fáu kynning á þessu. Þetta verður meira þetta í framhaldsáfanganum. Þannig að, eins og ég segi, við þurfum að vita af hverju við erum að nota þessi þrjú föll, hvað þau eru að gera, en við þurfum ekki að geta útfært það sjálf.